A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc Fi^lipv^bin Guoqv naaiv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo deix buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Taux hnoi mienh muoz-doic, laengz zingh wuov mienh muoz-doic meih mbuo dauh dauh koi dienx taaih daaih lomh nzoih jiu tong yiem naaiv orqc. Gengh nyei laengz zingh Ziouv Tin-Hungh fih hnangv nyei Ziouv Tin-Hungh bun qangx mbuo. Ndau maaih mienh muoz-doic oix yiem wuov Laac Saa Guoqv fiev fienx naaic, yie corc zoux dienx taaih nyei gong nyei fai nor. Hnamv daaih meih mbuo lauh mv duqv koi muangx dienx taaih nor mv dungx la'kuqv orqc. Koi daaih lomh nzoih jiu tong doic deix yiem naaiv oc. Nor mienh muoz-doic mbuo, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh zinh ndaangc orqc, yiem wuov Jaav-Zei Guoqv, yiem Laac Saa Guoqv fai Taiv deic yaac fih hnangv nyei, mbuo mv maaih mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang, mbuo mv maaih mbuo Iu-Mienh nyei Ging-Sou. Mv baac ih zanc laengz zingh Ziouv, Ziouv Tin-Hungh korv-lienh mbuo, Ziouv Tin-Hungh hnamv mbuo Iu-Mienh hnangv naaiv orqc. Ziouv Tin-Hungh bun mbuo maaih mbuo nyei Ging-Sou benx mbuo mienh waac, mbuo haih doqc, haih bieqc hnyouv aqv. Mv baac mbuo zuqc bangc Ziouv nyei Singx Lingh porv mengh bun mbuo orqc, mbuo cingx daaih haih bieqc hnyouv ndo nyei. Mbuo Iu-Mienh jiu-baang maaih yiem wuov ziex norm guoqv nyei, maaih yiem wuov Taiv deic, yiem Maiv Guoqv, yiem Laac Saa Guoqv, yiem Zong Guoqv. Nor laengz zingh Ziouv yie duqv haiz yaac duqv mingh buatc jiex yiem wuov Jaav-Zei Guoqv nyei jiu-baang. Orqc, meih mbuo gengh nyei hnamv Ziouv daaih jiu-baang orqc, zieqc nzengc jiu-baang orqc, maiv maaih dorngx zueiz. Naaiv aqv, gengh nyei laengz zingh Ziouv. Mv baac ih zanc Jaav-Zei mienh muoz-doic jiu-baang hnangv haaix nor? Corc hnangv naaiv nyei fai? Se gorngv hnangv naaiv nyei nor, mbuo laengz zingh Ziouv. Nor ih hnoi mbuo oix duqv haiz wuov dorc yiem caux mbuo yiem naaiv ih mbuo norm leiz-baaix aqv. Nor mbuo duqv haiz ninh nyei zingh ginx. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haiz orqc, ninh goiv hnyouv nzuonx daaih sienx Ziouv, ninh za'gengh nyei hnamv Ziouv, za'gengh nyei mangc Ging-Sou doqc, za'gengh nyei yiem weic Ziouv. Nor yie naaic taux Taiv deic jiu-baang hnangv haaix nor nor, naaiv aqv, dangh mbuo oix duqv haiz ninh gorngv orqc. Jiex daaih naaiv norm leiz-baaix nyeic wuov yie caux go wuic fin-saeng aengx caux fin-saeng die yie mbuo daaih gapv zunv daux gaux. Zeiz nyei orqc, maiv gunv gorngv yie mbuo yiem haaix laanh norm guoqv, ninh mbuo yiem Maiv Guoqv, yie yiem naaiv Yinh Guoqv fai England fai Taiv waac heuc Ang-gitv naaiv. Nor orqc, yie mbuo ziangh hoc mv doix, mv baac yie mbuo heuc gan Skype daaih daux gaux. Yie nyei ziangh hoc 7 norm lungh muonz zanc orqc, wuov guei wuov fin-saeng se yiem wuov Meiv Guoqv nor benx 11 norm lungh ndorm zanc. Yie mbuo yaac daux gaux weic naaiv mbuo Iu-Mienh jiu-baang maiv gunv yiem haaix norm guoqv yaac zeiz, yie mbuo janx taux yaac daux gaux weic meih mbuo. Yie naaic gaax wuov guei wuov fin-saeng gorngv maaih haaix nyungc daux gaux weic Meiv Guoqv jiu-baang. Nor ninh gorngv, O, tov daux gaux weic naaiv a'koi domh wuic. Ih hnyangx nyei houx-dauh ninh gorngv, Daauh dangh nyei hnamv. Nor za'gengh longx haic nyei, yie korv-fiqv haic mv duqv caux jienv ninh mbuo mingh. Nor orqc, bun yie hnamv taux yiem E^fe^so jiu-baang, Ziouv nyei Ging-Sou yaac gorngv mbuox wuov E^fe^so jiu-baang orqc, yiem wuov Laauc Yaangh Sou da'nyeic zaang wuov, Ziouv Tin-Hungh hnangv haaix nor gorngv mbuox naaiv E^fe^so jiu-baang. Orqc, Ziouv Tin-Hungh ceng naaiv E^fe^so jiu-baang orqc, yiem naaiv Laauc Yaangh Sou da'nyeic zaang da'nyeic mingh taux da'feix orqc. Nor Ziouv ceng naaiv E^fe^so jiu-baang gorngv, Yie hiuv duqv meih zoux nyei sic, hiuv duqv meih zoux gong kouv haic yaac longc noic diev. Yie yaac hiuv duqv meih nyaangc maiv njiec mienh orqv mienh. Meih zungv seix jiez gorn ceng ganh zoux gong-zoh mv baac maiv zeiz. Meih yaac seix duqv cuotv ninh mbuo se jaav nyei. Yie hiuv duqv meih maaih noic diev, yaac weic yie nyei mbuox siou kauv, meih yaac maiv suei. Naaiv Ziouv Tin-Hungh ceng E^fe^so jiu-baang orqc. Mv baac Ziouv Tin-Hungh maaih waac gorngv mv baac orqc, haaix nyungc dongh Ziouv Tin-Hungh maiv ceng ninh mbuo, dongh wuov ninh mbuo oix zuqc goiv hnyouv nyei se haaix nyungc orqc. Yiem naaiv Laauc Yaangh Sou da'2 zaang da'4 Ziouv gorngv, Mv baac yie maaih yietc diuc oix gorngv meih, se meih ih zanc meih hnamv yie hnangv daauh dangh wuov norm hnamv. Mienh muoz-doic, mbuo nyei jiu-baang hnangv naaiv nyei fai? Jiez gorn orqc, mbuo nyei jiu-baang mienh jorm hnyouv nyei daaih zoux leiz-baaix, jorm hnyouv nyei zunh kuv fienx, jorm hnyouv nyei dengv jienv jiu-baang zoux gong. Mv baac ih zanc heuc haaix dauh zoux haaix nyungc maiv dauh zoux aqv. Mbuo gorqv-dauh orqc se benx Ziouv Tin-Hungh jiu-baang nor, bun mbuo naaic gaax mbuo ganh gorngv, Yie hnamv Ziouv hnangv zinh ndaangc nyei fai? Se gorngv orqc mbuo mv maaih jorm hnyouv tengx jiu-baang, mbuo mv maaih jorm hnyouv nyei hnamv Ziouv, fu-sux Ziouv, hnamv mienh nor, Ziouv hnangv nor gorngv nor, hitv dangh mbuo muangx orqc. Beiv ih zanc nor bun mbuo muangx naaiv dorc ninh gorngv taux Taiv deic jiu-baang, bun mbuo muangx liuz maiv dungx la'kuqv jangx jienv daux gaux weic naaiv Taiv deic jiu-baang orqc. Naaiv orqc nor, dorh mbuo yiem naaiv Taiv deic nyei jiu-baang orqc, buatc wuov Taiv deic nyei jiu-baang hnangv haaix nor? Taiv deic jiu-baang naaiv ih zanc naaiv, daauh dangh se daaih buatc dauh dauh maaih sienx fim daaih lorz Tin-Hungh nyei lorqc, mv baac ih jaax lungh ndiev naaiv maaih camv nyungc haic baeng, maaih camv nyungc haic baeng nor mbuo se daaih buatc yaac maiv haih hlo, yaac maiv haih henv, mv baac yaac buatc sienx jienv nyei. Mv baac yie hnamv daaih Tin-Hungh nyei za'eix fai hnangv haaix nor mv gaengh hiuv oc. Mv baac hnamv daaih Tin-Hungh nyei ziangh hoc taux naaiv, zuqc dauh dauh mv haih ngaengc mv ndutv Tin-Hungh oc. Mbuo dauh dauh duqv zuqc buangh Tin-Hungh nyei. Mbuo oix zuqc longc mbuo nyei sienx fim, mbuo zuqc longc mbuo nyei hnyouv, mbuo zuqc sienx dingc lorz Tin-Hungh. Mbuo mv dungx bungx lorz Tin-Hungh nyei gong fai mbuo mv dungx bungx lorz Tin-Hungh gorngv, yie maaih maaih deix ninh mbuo zorc baengc naaic zorc mv longx nor, ninh mbuo aengx meih lorz ninh mbuo loz-jauv oc, lorz mienv haaix sipv, lorz janx haaix mangc, yie maiv zoux yie. Yie sienx dingc gorngv sueih binc longx se yiem Tin-Hungh, mv longx se yiem Tin-Hungh oc. Mv baac yiem taux gorngv taux naaiv jiu-baang nyei jauv naaiv, maaih deix yie mbuo jiu-baang maaih hnangv naaic nyei, gunv baengc lauh cong nor ninh mbuo aengx mingh lorz mienv hnangv nor. Yie mv baac mv haih gorngv oc, mienh nyei sienx fim oc, mienh sienx fim mv haih gorngv mbuo. Nor mbuo buatc gorngv se zien-zien nor sienx Ziouv Tin-Hungh nor, mv daan gorngv da'yietv biaux mienv, da'nyeic oix zorc baengc, mv baac gauh longc jienv jiex se mbuo nyei lingh wuonh. Zeiz gorngv dauh aeqv, bieqc hnyouv hnangv nor, nor zuqc mbuo yiem baamh gen se dangh baav hnangv oc. Nor oc, naaiv se dorh mbuo yiem naaiv Taiv deic nor oc, oix bun mienh muoz-doic yiem Jauv-Zei Guoqv, Meiv Guoqv mbuo daux gaux weic mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang yiem naaiv Taiv deic. Maaih haaix nyungc dongh wuov doic tov ninh mbuo daux gaux weic naaiv Taiv deic nyei jiu-baang? Hnangv naaic yie gengh jangx zuqc laengz zingh haic. Liuz nduov, tov wuov Meiv Guoqv, Jauv-Zei Guoqv, yietc zungv yaac, yie yaac la'kuqv gorngv mv nzoih oc. La'zaa Guoqv, La'guoqv, ih zanc yie mbuo Taiv deic naaiv maaih deix jiu-baang gengh mau nyei oc, jiu-baang mau nyei. Tov mbuo mienh muoz-doic se gorngv haiz nyei waac cuotv nor, tov mbuo tengx daux gaux deix bun ninh mbuo maaih sienx fim, bun haih kaux wuonv Tin-Hungh, tengx ninh mbuo za'gengh haih goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Maaih deix sienx daaih lauh haic, mv baac ninh mbuo nyei sienx fim corc mau, nyei sienx fim gaengh henv oc. Tov tengx daux gaux deix bun ninh mbuo naaiv Taiv Guoqv nyei jiu-baang doic, bun ninh mbuo za'gengh oix zuqc souv wuonv Tin-Hungh nza'hmien bun Tin-Hungh. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc ceix mbuo ganh nyei maengc jiex daaih, mbuo zuqc gengh goux jienv mbuo nyei maengc, goux jienv mbuo nyei sienx fim. Mbuo mv dungx bungx mbuo sienx fim ndortv. Mbuo bungx sienx fim ndortv nor, mbuo za'gengh mv duqv aqv oc. Naaiv gengh orqc nor, naaiv nor tov wuov orqc mienh muoz-doic jangx deix naaiv Taiv deic nyei jiu-baang daux gaux weic bun ninh mbuo. Nor buatc Ziouv Tin-Hungh za'gengh nyei ceix fuqv bun sin zaangc camv, mv baac gorngv longc jienv nor mbuo buatc Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun lingh wuonh nyei jauv orqc nor. Hnangv naaiv orqc nor tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv. Nor hnangv naaiv aengx dorh maaih haaix nyungc waac juix bun taux wuov mienh muoz-doic dongh wuov maiv gaengh hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh nyei fai? Maaih nyei oc. Aengx juix taux dongh wuov ninh mbuo maiv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei oc, dongh maaih camv nyei. Ih ganh yie mienh muoz, ih ganh nyei muoz-doic mv baac maaih gaengh sienx nyei, mv baac loc mingh kuinx ninh mbuo, heuc ninh mbuo sienx lorz Tin-Hungh aqv nor, mv baac mbuo duqv, mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo yaac mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix fai mv hiuv duqv Tin-Hungh jatv gorngv, ninh mbuo yaac mv haih bieqc hnyouv daaih lorz Tin-Hungh. Mv baac se gorngv mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz hiuv duqv Tin-Hungh nyei, tov mbuo mv dungx nqemh daaih Tin-Hungh oc. Oix zuqc lorz Tin-Hungh. Tin-Hungh za'gengh dongh mbuo nyei Ziouv. Tin-Hungh za'gengh dongh haih njoux mbuo dauh. Tin-Hungh gengh dongh zeix mbuo cuotv daaih dauh. Tin-Hungh haih dorh mbuo nyei lingh wuonh. Tin-Hungh haih dorh mbuo mingh taux kuh yiem nyei dorngx. Gorngv mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz nor, mbuo mv dungx nqemh, tov daaih lorz Tin-Hungh. Tin-Hungh gengh dongh zeix mbuo dauh Ziouv. Tin-Hungh korv-lienh haic mbuo maaih baamh mienh oc. Hnangv jangx yie gorngv mbuox mbuo wuov Ging-Sou oc, wuov Yo^han Sou 3 zaang 16 yiemc wuov, ninh gorngv Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx daaih zorqv ninh ndoqc Dorn ceix bun ninh mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc, mv baac duqv liuz nyei maengc. Tin-Hungh hnamv mbuo lungh ndiev mienh, maiv gunv mbuo sienx fai mv sienx, ninh hnamv taux dauh, hnamv taux dauh fih hnangv nyei. Se gorngv mbuo sienx ninh, ninh za'gengh bun mbuo duqv liuz nyei maengc. Se gorngv mbuo mv sienx, mbuo sienx mienv nyei ziangh hoc naaic, mienv yaac mv mbuox mbuo gorngv haih duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo sienx mienv naaic, mbuo kungx gamh nziex jienv mienv muoqv mbuo. Yie yaac gorngv taux yie ganh nyei nza'hmien nor maah, zinh ndaangc naaic mbuo sienx mienv ziangh hoc naaic, mbuo sienx mienv naaic mbuo kungx gamh nziex jienv ceix mienv muoqv mbuo hnangv. Ih zanc mbuo sienx Tin-Hungh naaic, mbuo mv baac oix zuqc gamh nziex gorngv mbuo mv sienx Tin-Hungh taux mbuo lingh wuonh nyei ziangh hoc, Tin-Hungh daaih nyei hnoi mbuo mv duqv njoux. Mbuo zuqc lorz Tin-Hungh oc. Mbuo mv gaengh hiuv duqv nyei mv baac tov mbuo mienh muoz-doic zuqc goiv hnyouv daaih bun dongh wuov zeix lungh zeix ndau dauh Ziouv goux mbuo nyei maengc, bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Tov Tin-Hungh caux yietc zungv oc. Nor nqa'haav laai naaiv gengh nyei laengz zingh haic nor, hiuv duqv dorh meih baaux nzung eix kuv muangx haic nor, ih zanc baaux diqv dien gorngv jiu tong caux mienh muoz-doic liemh zeih hnamv duqv cuotv nyei fai nor. Hnamv duqv cuotv nyei mv baac nziex yie mv maaih qiex fai, qiex mbuo nqaai nzunc baac daaih nziex mv benx fai. Fai naaic guaix gorngv joux mangc gaax benx fai mv benx oc. Maanc guoqv mbuo Iu-Mienh aac, kaux zien nyei Ziouv buoqc wuonh Tin-Hungh njang-laangc o, giuv Tin-Hungh binc zeiv mbuo zien gorn buonv o, sienx liuz se naaic gengh duqv kuh o, fiou baamh se mbuo yangh geh naaiv njien-youh zoux, seix lingh wuonh juov maanc o, ninh Laengz zingh haic nyei, laengz zingh haic dorc camv haic nyei nor, oc, tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv nor, taux mbuo aengx buangh orqc nor, tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv. Haaix dauh zipv yie nyei lingh, yaac zien zoux, dorh wuov dauh hnamv yie, haaix dauh hnamv yie, yie nyei Die yaac hnamv ninh, yie yaac zipv yie nyei lingh, yaac zien zoux dorh wuov dauh hnamv yie, haaix dauh hnamv yie. Yie nyei Die yaac hnamv ninh, yie yaac hnamv ninh, yaac oix bun ninh hiuv duqv yie. Haaix dauh zipv yie nyei lingh, yaac zien zoux dorh wuov dauh hnamv yie, haaix dauh hnamv yie. Yie nyei Die yaac hnamv ninh, yie yaac hnamv ninh, yaac oix bun ninh hiuv duqv yie. Naaiv orqc, se gengh nyei laengz zingh naaiv dorc camv haic nyei gorngv zingh ginx yaac orn mienh muoz-doic nyei hnyouv, yaac tov mbuo daux gaux weic Taiv deic jiu-baang bun ninh mbuo sienx wuonv yiem Ziouv. Orqc, liemh zeih tov wuov dorc ninh baaux nzung nor, ninh se gengh maaih zingh nyeic haic nyei orqc. Naaiv mv duqv hnamv liemh zeih ninh yaac gorngv cuotv daaih liuz, gaax ninh aengx gorngv, o, ih zanc ninh hnamv cuotv naaiv ninh oix gorngv deix nzung daaih bun naaiv mbuo lungh ndiev mienh muoz-doic duqv muangx nor. Hnangv naaiv orqc, aav dangh mbuo oix duqv muangx naaiv dorc ninh baaux wuov mbuo Iu-Mienh nyei nzung eix oc. Cingx jangx mbuo duqv gorngv taux E^fe^so jiu-baang nor, ninh mbuo za'gengh nyei hiuv duqv Ging-Sou longx haic. Ninh mbuo diev kouv borngz caux dongh wuov mienh njaaux jauv leiz nyei jauv wuov nor, ninh mbuo borngz duqv hingh naaiv deix jauv. Ziouv Tin-Hungh gorngv se za'gengh longx haic. Mbuo ni, mbuo jiu-baang ni, mbuo hiuv duqv Ziouv Ging-Sou longx nyei fai? Maaih deix zeiz nyei mbuo hiuv duqv Ziouv Ging-Sou longx, za'gengh longx haic, mv baac se gorngv mbuo maiv hnamv Ziouv nor, orqc, Ziouv hnangv haaix nor hnamv? Fih hnangv nyei hnangv naaiv E^fe^so jiu-baang aqv. Ziouv mun hnyouv, Ziouv buatc ninh mbuo maiv hnamv Ziouv nor, orqc, Ziouv hnangv haaix nor gorngv? Ziouv mbuox ninh mbuo, orqc, meih mbuo zoux ziex nyungc nyei longx haic, mv baac maaih yietc diuc yie oix gorngv mbuox meih mbuo, dongh wuov longc jienv jiex nyei wuov meih mbuo piatv mi'aqv. Se meih mbuo ih zanc maiv hnamv yie hnangv daauh dangh wuov nor hnamv nor. Ziouv mbuox wuov E^fe^so jiu-baang liuz, Ziouv gorngv mbuoqc naaiv baac fai? Maiv zeiz orqc. Yiem naaiv mbuo mangc naaiv Laauc Yaangh Sou da'2 zaang da'5, Ziouv mbuox ninh mbuo orn wuov jiu-baang nyei hnyouv gorngv se hnamv mangc gaax, longx-longx hnamv jangx duqv nyei fai? Naaiv orqc, gorngv daauh dangh meih mbuo hnamv yie, mv baac ih zanc ndortv ndongc haaix go? Se zinh ndaangc ninh mbuo hnamv Ziouv Tin-Hungh gengh hnamv camv haic, mv baac ih zanc ninh mbuo nyei hnamv nyei jauv za'gengh yaac zoqc haic, ndortv jienv njiec. Naaiv aqv. Nor orqc, Ziouv Tin-Hungh mbuox ninh mbuo hnangv haaix nor, Ziouv gorngv zaqc nyei gorngv, oix zuqc goiv hnyouv nzuonx zoux hnangv daauh dangh wuov nor. Se orqc, mienh muoz-doic mbuo buatc gorngv hnamv Ziouv Tin-Hungh nyei jauv naaiv za'gengh nyei longc jienv haic, longc jienv jiex. Se gorngv mbuo maaih hnamv Ziouv Tin-Hungh nyei jauv nor, orqc, mbuo oix doqc Ziouv Tin-Hungh nyei waac, mbuo doqc liuz mbuo yaac oix ei jienv zoux. Hnamv nyei jauv hnangv orqc hmuangv doic, auv nqox se gorngv ninh mbuo laanh hnamv laanh nor, mbuo buatc norm biauv zong hnangv haaix nor jorm nyei, ninh mbuo laanh tengx laanh, ninh mbuo hnamv fu'jueiv, fu'jueiv yaac baengh orn nyei. Naaiv aqv. Nor mbuo buatc ninh mbuo hmuangv doic, mbuo yaac oix benx hnangv ninh mbuo nyei hmuangv doic nor, za'gengh nyei maaih njien-youh hnyouv, maiv gunv ninh mbuo mv maaih nyaanh camv baac. Nor Ziouv Tin-Hungh mbuox orqc, heuc jiu-baang, meih mbuo zaah mangc gaax, meih mbuo hnamv yie nyei jauv hnangv haaix nor. Se gorngv hnamv zoqc njiec nor, oix zuqc gaanv gaanv nyei goiv hnyouv ndaangc. Hnangv haaix nor? Ziouv gorngv, se gorngv meih mbuo maiv goiv hnyouv nor, yie oix mingh meih mbuo naaic aengx zorqv nqoi meih nyei dangh jaax nyei a'leiz se, se gorngv orqc mbuo maiv hnamv Ziouv, nqa'haav orqc Ziouv maiv duqv caux mbuo yiem wuov jiu-baang, naaiv norm jiu-baang ziouc hnangv haaix nor? Benx jiu-baang maaih norm mbuox mv baac norm jiu-baang daic mi'aqv. Maiv maengc nyei jiu-baang, mbuo buatc ih jaax hnoi camv nyei wuov jiu-baang daic jienv njiec, maiv maengc. Naaiv orqc jiu-baang guon jienv njiec. Naaiv lengc jeiv yiem naaiv Ang^gitv yie yaac buatc camv haic. Naaiv jiu-baang biauv guon jienv njiec. Ninh mbuo maaih wuov jiu-baang biauv benx wuov maaih ga'naaiv nyei poux lorz haaix, za'gengh nyei mun hnyouv haic. Naaiv aqv se Ziouv gorngv, yie oix zorqv nqoi meih mbuo nyei dangh jaax, se Ziouv maiv duqv caux norm jiu-baang yiem aqv. Orqc, mbuo haiz nyei gorngv daic nyei jiu-baang, maiv maengc jiu-baang, yaac mbuo yaac aengx haiz jiex nyei fai gorngv jiu-baang njormh. Mbuo njormh mbuo corc maaih maengc nyei, mv baac mbuo mv haih zoux haaix nyungc caux nyei fai? Naaiv jiu-baang ninh mbuo corc maaih maengc, mv baac ninh mbuo maiv zoux haaix nyungc, naaiv orqc daic jienv mingh. Mienh muoz-doic, mbuo jiu-baang hnangv naaiv nyei fai? Lengc jeiv bun mbuo hnamv taux mbuo ganh ndaangc. Mbuo se benx Ziouv jiu-baang, mbuo hnangv haaix nor mbuo ganh orqc benx norm jiu-baang dongh wuov njormh jienv nyei fai? Fai benx norm jiu-baang dongh wuov daic mi'aqv? Zinh ndaangc maaih sienx fim, mv baac ih zanc sienx fim daic mi'aqv. Naaiv gengh nyei, se gengh nyei longc jienv haic. Se gorngv mbuo haiz mbuo njormh jienv mingh aqv nor, ganh yie daaih hnamv Ziouv, lorz Ziouv za'eix naaic gaax Ziouv maaih haaix nyungc Ziouv oix bun yie zoux nor orqc. Nor maaih deix mbuo gorngv hnangv nor hiuv gorngv mbuo hnamv Ziouv nor orqc, jangx mbuo haiz naaiv diuh nzung naaiv yiem wuov Yo^han Sou 14 zaang 21 yiemc, Ziouv Ging-Sou gorngv orqc, gorngv, Haaix dauh zipv yie nyei lingc yaac ei jienv zoux, dongh wuov dauh hnamv yie. Mbuo zaah mangc gaax mbuo za'gengh hnamv Ziouv nyei fai? Se mbuo za'gengh ei jienv Ziouv Tin-Hungh nyei waac zoux nyei fai? Nor, se gorngv mbuo ei jienv Ziouv nyei waac zoux, Ziouv mbuox mbuo orqc hnamv ganh dauh, mbuo hnamv ganh dauh orqc, haaix nyungc mbuo maiv horpc zuqc zoux, mbuo yaac maiv zoux. Naaiv aqv se mbuo hnamv Ziouv. Liuz Ziouv gorngv, dongh naaic dauh aqv, dongh wuov ei jienv Ziouv nyei lingc zoux aqv, naaic dauh aqv hnamv Ziouv. Nor Ziouv aengx gorngv, Haaix dauh hnamv yie, yie nyei Die yaac hnamv ninh. Se gorngv mbuo hnamv Ziouv Yesu, orqc, mbuo jangx taux Ziouv Yesu hnangv haaix nor daic weic mbuo, Ziouv Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo, mbuo laengz zingh Ziouv, mbuo hnamv ninh, mbuo a'hneiv nyei siev mbuo nyei maengc bun ninh. Ziouv Yesu gorngv, se gorngv mbuo hnamv Ziouv Yesu, yie nyei Die yaac hnamv ninh, se Ziouv Tin-Hungh hnamv wuov dauh aqv. Mbuo hnamv Ziouv Tin-Hungh, mbuo oix duqv haaix nyungc? Ziouv gorngv, Yie yaac hnamv ninh, yaac oix bun ninh hiuv duqv yie. Nor, se gorngv mbuo hnamv Ziouv Yesu, Ziouv Zaangc Diex, Ziouv Tin-Hungh hnamv mbuo, Ziouv Yesu yaac hnamv mbuo. Liuz Ziouv laengz waac gorngv Ziouv oix bun mbuo hiuv duqv Ziouv. Se gorngv mbuo hiuv duqv Ziouv orqc, mienh muoz-doic, gengh nyei longx haic mbuo yaac hnamv Ziouv. Maaih hnoi mbuo yaac haih duqv buangh Ziouv Yesu yiem wuov Zaangc Diex nyei biauv. Naaiv orqc, se gorngv mbuo hnamv Ziouv nor, mbuo duqv naaiv deix jauv. Mv baac se gorngv mbuo maiv hnamv nor, mbuo nyei sienx fim daic nor, mbuo ziouc piatv naaiv aqv. Orqc, mienh muoz-doic, juix naaiv ziangh hoc bun mbuo muangx naaiv dorc baaux naaiv nzung orqc, naaiv dorc ninh liemh zeih yiem hnyouv gorngv cuotv daaih, baaux cuotv daaih. Naaiv se yiem ninh nyei hnyouv hnamv taux mienh muoz-doic, baaux daaih orn mbuo nyei hnyouv orqc. Hnangv naaiv nor bun mbuo muangx oc. Se gengh naaiv sienx liuz Ziouv buoqc wuonv Tin-Hungh njang-laangc o giuv. Weic nyanc se gengh naaiv sienx liuz Ziouv yaac aengx tengx zienc zoux zuiz o nor. Ih douh yangh se duqv njien hei, o, caux nyic seix nziex naanc doqc. Ziux ziux taux liuz se gengh leiz-baaix nyienv oc. Gorx gorx oix houc leiz-baaix nyienv oc. yaac ei zoih mbeu mbuo gong jaax o heuc. Tin-Hungh duqv ginv naaiv nzoih maaih ei, ceix fuqv nzengc baengh orn gorx gorx o yangh. Duqv zoux mbuo nyaanh nouh yaac njienv hei, bungx lorz gingx sou mbuo yaac doqc fiou. Zuqc mbenc ziangx nyunc zeiv dauh bin gan yaac hingh. Setv mueiz mbuo nyei hnoi maiv gengh taux fatv o, yaac hiuv Yesu haaix zanc daaih. Daaih taux mbuo buatc mbuo maiv maaih zorngc mbenc, Tin-Hungh yaac zic maiv zoih tin-dorngh. Buonv sien lingh wuonh Tin-Hungh gouv, Tin-Hungh oix gouv duqv njien-youh. Taux liuz Tin-Hungh siemv zuiz nyei oc, maaih nyienh oix heuc mbuo lorz Tin-Hungh. Yaac oix ei qiex mbuo Yesu leiz, Tin-Hungh cingx zic maiv zoih tin-dorngh. Zoih lorz mbuo tin-dorngh baengh orn guoqv, mouc waac beiv nyinh kuv jiex zinh. Tin-dorngh yangh laangz baengh orn. Zoih lorz mbuo tin-dorngh jiemv jaaix horngh, yaac zuqc dieh mun yaac zuqc nzauh. Laauh yangh Ging-Sou mbuo mengh waac, wuov-mueiz Tin-Hungh tengx sorn nqaai. Hlaax nyanc mouz ei mbeix ging fiouv, Tin-Hungh bungx njiec jiex dorngh siuc, bun zanc jiex dorngh mouz ndaauv kaux, bungx sing bungx qiex nyiemc cin ninh. Korv-lienh zien, zien fangx korv-lienh yietc zuangx. Gengh nyei laengz zingh naaiv dorh camv haic baaux nzung bun mbuo lomh nzoih duqv muangx. Nor mienh muoz-doic, se gorngv haaix dauh meih mbuo maaih zingh nyeic baaux nzung eix tov baaux daaih orqc. Zeiz nyei orqc, mbuo sienx liuz Ziouv, mbuo duqv doqc Ging-Sou, hnamv Ziouv, Ziouv Tin-Hungh oix bun mbuo hiuv duqv Ziouv camv jienv faaux. Naaiv gengh nyei laengz zingh Ziouv haic. Nor orqc, mienh muoz-doic meih mbuo ih hnoi muangx liuz naaiv nor, se gorngv maaih haaix nyungc dongh wuov meih mbuo haiz maiv nangc bieqc hnyouv, bun mbuo heuc daaih caux yie gorngv. Yie norm kuing 44 120 27 45 40 8. Nor se gorngv mienh muoz-doic heuc mbuo nyei lungh muonz zanc 7 norm jiex mingh wuov nor, gauh camv nor haih duqv caux yie gorngv waac oc. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv liuz da'nyeic norm leiz-baaix faam mbuo aengx buangh jiex orqc, bun mbuo mv dungx la'kuqv longc nzengc mbuo nyei hnyouv, longc nzengc mbuo nyei qaqv, longc nzengc mbuo nyei cong-mengh hnamv Ziouv, yaac hnamv ganh dauh hnangv mbuo hnamv mbuo ganh nor oc.